Dolamara havar along kechengsi apharman kejui kelang aphan pura Anando Mela kebipon. Pirthe along kehondun esek keduk kesung angbong le do sitame ning arong pensi pirthe bochedun nangji pu ason thakthaksi Dolamara angkang along kejui kelang aphan pura Anando Mela kebipon. Lakhain kora throk Duarbagori MAC constituency kaparlo Dolamara along kechengsi apharman kejui kelang aphan pura Anando Mela kebipon. Bangso mela aphan pura jasemet lakha hini nongtu angkang mate gaonbura SGB Borsing Phangcho lapen ari asangho atum pen chelangsi non ni krepho aphan atumi pen mela pangchengpon tanglo. Lapen alanglitum ahin pen sitame kejui kelang alir alon lapen ardi nangpidun tha puta havar arat atum aphan choningri padopon. Lasi angton pen Dolamara along mela kebipon aputhak kachini-etji aphan alanglitum pen pherangke athengno kaningje alamthe le arju-ik lonang. Dolamara pen Babu Terang report, NE Hills Today. Mela. Labangso mela nelitum akemang ke thangnat ta ave sitame aphrang phrang mela ke Bokakhat si kebisi ke-ong prai amonit atum, lasi Karbi Anglong pen labangso mela kedun atum chethor chethor dopik. Lasi nelitum abang mathalo, itum aphan nang contact chitlo, mela dak bi ta chok ma pulo. Adim ke mesen, kelang abang doji aveji labang ke nelitum chinine sitame mela bipe pinlang. Lasi nangtum jongsi nangbiji pote dak nelitum adim aklong nangchakpo pusi nelitum chingki chethan pen labangso mela vanlo. La location lake Dolamara, Menphangcho arong, la PWD office adung si nelitum biponlo. Lasi arni abang ke nelitum kehotpon ke penang an arji keding kedoji kelang abang jongsi dokok pote nelitum ni kep ni krepho an biponji pusi kemangpon dolo. Lasi dak kelang adim, melo osomar atum kejui ahormu, kechethap ahormu an abang ke nelitum ticket keba inut pen phokep si enpon. Mela kecheng apor abang ke nelitum pini ke baji phli pensi chenglo. Sitame pini abang ajo an abang ke nelitum baji kep ansi pethikponlo. Pini abang ke derchet tahai, sitame kechengsi arni lang apot monit atum an chini ovelang. Lasi baji kep parchet tahai. Lasi anerlo ke ine ke kaike sitame open lo. Sitame ajo ke baji kep ansi nelitum bipon thekpon chotpo. Lasi isi Dolamara arat aphan kechoningri abang ke lalo, un an ke kelang kejui sitame alon nangpidun asonte mesenji pulo, rat aphan kechoningri abang ke athema nelitum dak kebi chenglang labangso along. Hala Bokakhat bang a-district dun aret thang la kote dak ke emethang hem thekuplo. Mane gari motor abhara abang ke nangnedetpo mati ladak kevang an abang ke. Lasi lang-et pote akejoi asonsi laso mela ke nangvanpilo. Ante la compound alo pen punang ilo pen kejoi, la kejui, just lapu lason chethap unde pine unde pulote akejoi pensi. Ni akejoi. La an abang ke kelang aphan an ke akejoi. La mane ilo labang ke. Te kechethap anam an abang ke nelitum poisa enlo. Lapen dukan sitame pining ke kebi chenglang apot nelitum dukan sitame a-tax en-e. Kevangjilang aningkan pen jongsi keban nelitum mesen pulote la dukan bojar abang ke endetji he. Sitame pining ke kebi chenglang amatsi nelitum sob akejoi pensi nelitum pipon.